Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndi ine Romeo Umali. Poyamba nayi mitu yake. Mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera watsindika zakufunika kopeza njira zothandizira pa ntchito yolimbana ndi matenda achifuwa chachikulu cha TB. Boma latsimikizira mtundu wa Malawi kuti ndondomeko ya ulimi, zokopa alendo ndi migodi ATM strategy mchingerezi zimene President Chakwera anakhazikitsa zikuyenda bwino ndipo zayamba kubereka zipatso. Bungwe la United Nations lati mgwirizano wa mlozo wogwirira ntchito pakati pa nthambi zake ndi boma la Malawi ukulimbikitsa pa ntchito zachitukuko. Munkhani yathu yoyamba, mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera wapempha anthu mdziko muno kuti ayambe kupeza njira zothandizira pa ntchito za umoyo kuphatikizirapo ntchito yolimbana ndi matenda achifuwa chachikulu cha TB. Madam Chakwera anena izi pa msonkhano waukulu wa adindo osiyanasiyana umene cholinga chake chinali kukambirana zimene angachite kuti dziko lino lithane ndi chifuwa chachikulu pofika 2030. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Ndalama zoyendetsera ntchito zolimbana ndi chifuwa chachikulu cha TB ndi nkhani yomwe inamanga nthenje pa mkumano waukulu wa adindo osiyanasiyana oona za chifuwachi. Cholinga cha mkumanowu chinali kuunika momwe angagwirire ntchito limodzi pofalitsa uthenga ndi kugwira ntchito zina zofunika zolimbana ndi nthendayi. Malinga ndi unduna za umoyo, ndalama zochuluka zomwe undunawo umagwiritsa ntchito zimachokera ku mayiko akunja ndipo adindowa amakambirana zatsogolo malinga ndi kusintha kwa zinthu. Mawu ake pa msonkhanowu, mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera atsindika kufunika kuti anthu mdziko muno apeze njira zodzithandizira okha pa chuma. Iyo ati mpofunika kuti onse okhudzidwa agwirane manja pofalitsa uthenga ndi kuthana ndi mchitidwe osala anthu odwala chifuwa chachikulu. Ineyo nkhawa yanga imakhala kumidzi chifukwa ndi kumene zimavuta kuti izi zidziwike msanga. Chifukwa zikadziwika msanga ndiye kuti vuto mwatani mwathana nalo. Ndi achinyamata tiyeni mabreni athuwa ena amakhala osapita ku sukulu ndithu ku sukulu sanafike nayo patali koma mitu imene imagwirira mmaona zimene akutulusa pa uyu wapanga ichi from what koma chikugwira ntchito ndithu bwinobwino tapanga tione. Mawu ake wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Anowa Chimpeni ati undunawu wayika ndondomeko zosiyanasiyana zofuna kugwiritsa ntchito bwino ndalama zomwe zilipo komanso kupeza zina. Mwa zina, iyo atakulumikizitsa ntchito zakagulidwe ka zinthu zakuchipatala komanso kugwiritsa ntchito ziphaso zaunzika pofuna kuonetsetsa kuti anthu omwe sasonkha ku thumba la zaumoyo adzipereka gawo lawo. Ndipo mawu ake oyimira mabungwe omwe si aboma oona za TB a Edna Tembo ati kuthana ndi HIV kukufunikanso ntchito zolimbana ndi TB. Iyo ati mpofunika kuti dziko lino lidziyimire palokha pachuma mu gawo la zaumoyo kuti mabungwe apereke uthenga okwanira kuti dziko lino lipitirize kuchita bwino polimbana ndi chifuwa chachikulu. Tikuyenera ndithu tiyime patokha ngati dziko la Malawi. Tili ndi mabungwe osiyanasiyana, makampani osiyanasiyana, zochitika zambirimbiri zoti zikhoza kutibweresera chuma ndipo kuzithandizira tokha. Tikuyenera ndithu tiyime patokha tithe kuzithandizira, tisadalire kwambiri mayiko amene akutithandiza. Malinga ndi unduna za umoyo, dziko lino lachepetsa chiwerengero cha anthu omwe akutenga chifuwa chachikulu ngakhalenso kumwalira. Ofesi ya mayi wa dziko lino ndiyo inakonza msonkhanowu mogwirizana ndi unduna za umoyo, bungwe la Paradiso TB Patient Trust komanso FACT. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Boma latsimikizira mtundu wa Malawi kuti ndondomeko ya ulimi, zokopa alendo ndi migodi ATM strategy mchingerezi zimene President Chakwera anakhazikitsa zikuyenda bwino ndipo zayamba kubereka zipatso. Nduna ya zaulimi asamkawale ya zokopa alendo Avera Kantukule ndi amene anena izi ku hotelo ya Golden Peacock mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani umene unatchedwa kuti boma likutinji umene unachitikira motsogozedwa ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Konkoyo. Polankhula nduna ya zamalimidwe asamkawale anati boma la Dr. Lazarus Chakwera linazindikira kuti ulimi ndi okhawo umene ungathandize kubweretsa ndalama zakunja kotero alimi amene ali ndi malo oposa mahekitala 20 kapena kuposa apo akugwira ntchito ndi boma
polima mbewu zosiyanasiyana. Nduna ya zamalonda Sostin Kwengwe ati boma likulimbikitsa eni business kutsata malamulo osati kuphinja anthu mdziko muno. Iwo ati ngati boma silingalekerere a business kubera anthu kudzera ku mitengo ya katundu koma kuwateteza Malawiwo, mbali inanso kuthandiza amalonda kuti business zawo zizipita patsogolo. Komiti ya aphungu aku nyumba ya malamulo yona zachisamaliro cha anthu yayamikira boma la Dr. Lazarus Chakwera kamba kukhazikitsa ndondomeko zotukula achinyamata pachuma. Wapampando wa komiti Asaveo Kafafa ndiye wanena izi pamene bungwe la National Youth Council of Malawi NICOM limapereka cheke cha ndalama zokwana 6 miliyoni ku gulu la achinyamata la Wamaka ku bungwe makamaka ku Msongwe mu mzinda wa Mzuzu. Jackson Sijali watsate ripoti. Aphungu aku nyumba ya malamulowa anayamba kaye ayendera madamu a nsomba a gulu la achinyamata la Wamaka. Poyankhula atayendera madamuwa, wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yona zachisamaliro cha anthu Asaveo Kafafa anati ndondomeko yomwe boma lakhazikitsa yopereka ndalama ku magulu a achinyamata omwe akuchita ntchito za ulimi ili ndi kuthekera kothandiza achinyamatawa. Apa Akafafa analangiza achinyamata omwe alandira thandizo la ndalamazi kuti agwiritse bwino ntchito ndi cholinga choti apindule mokwanira. Takhala tikudalira mabungwe akunja kuti ndi amene angatithandizire achinyamata athu m'maklabu osiyanasiyana, ndipo ndi kwa nthawi yoyamba kuti tsopano dziko la Malawi kutenga ndalama zake pazokha kuti ifeyo tikufuna tathandize mabungwe oyang'anira achinyamata ndi kumazigawa ndalama zija imene pa Chingerezi timati ma grants. Mbiri imeneyi ndi yoyamba oti ulamuliro uwu wa Dr. Lazarus Chakwera waonesa chidwi chapadera chimene kale lonse sitidachione ma NGO kuno ku Malawi kuti dziko la Malawi palokha litha kumayika ma grant kuti anthu apange apply, akapanga ma application kenaka ndi kupatsidwa funding ndi kukagwiritsa ntchito malingana ndi proposal imene iwo analemba. Mkulu wa bungwe la National Youth Council of Malawi Rex Chapota anati achinyamata omwe alandira thandizo la ndalamazi apindula kwambiri akagwiritsa ntchito moyenera zomwenso zipindulire dziko lino. Timanena kuti mnyamata amene sakupanga zachitukuko zina zilizonse amakhala mnyamata amene alibe masomphenya, alibe kudziwa kumene akupita. Zikatero achinyamata oterewo amakusidwa ntchito mu njira zosiyanasiyana, mwina mu nkhani ya violence mungati madziwa nthawi zonse, komanso ena amalowerera mwina kumambokhala mbava zosiyanasiyana ifuna kuti alibe pogwira. Chimene panthu nchona kuti tikampatsa mnyamata chogwira makamaka pa nkhani yokhudzana ndi kupeza chuma komanso kudzilemba okha ntchito ngati meti kuonera kuno kuwamaka zimathandiza kuti dziko likhenda achinyamata amene ali odzidalira. Achinyamata oterewo ndi amene amakweza dziko lawo. Mkulu wa bungwe la Wamaka Youth Farmers Cooperative Francis Chirambo anati ndi okondwa ndi thandizoli lomwe akuti lithandiza gulu lawo kuyamba kuchita njira zamakono zogulitsira nsombazi akakolola. Ifeyo grant imene talandira kuchoka ku National Youth Council of Malawi itithandizira kwambiri chifukwa ma fish pond 6 amene analipo timatha kukolola somba zochepekerako mwina 1.5 ton. Komano tikaphatikiza ma fish pond 6 amene titakonze ndi 6 million imene talandira kuchokera ku National Youth Council of Malawi tizikolola somba zochuluka kwambiri zimene zizitha kutipasira phindu lambiri. Gulu la Wamaka Youth Farmers Cooperative pakali pano lili ndi madamu a nsomba asanu ndi awiri 7 ndipo limakolola nsomba za matani okwana 3.4 pa chaka, ndipo mmene alandira thandizo la ndalamayi gulu litsopano likuyembekezeka kukolola matani okwana 12.6 pa chaka. Jackson Sechali, MBC Mzuzu. Bungwe la United Nations lati mgwirizano wa mlozo ogwirira ntchito pakati pa nthambi zake ndi boma la Malawi ukulimbikitsa kuti aliyense adzitenga nawo mbali pa ntchito zachitukuko. Mkulu woyimira bungwe la UN kuno ku Malawi Rebecca Adadonto wanena izi pa msonkhano owunika amene ndondomeko zachitukuko zikuyendera zimene zinayamba kugwira ntchito chaka chatha. Austin Fukula walemba ripoti. Mgwirizano wa ndondomeko zogwirira ntchito zachitukuko wa pakati pa boma ndi mabungwe a UN akuti udzathandiza kuti achinyamata, amayi komanso anthu omwe amasalidwa pa chitukuko atenge mbali pofika chaka cha 2028. Malinga ndi Adadonto,
pakadali pano kudzera mu ndondomekoyi akutha kuthetsa mchitidwe wa nkhanza kwa amayi kulimbikitsa luso la makono msukulu za ukachenjede mwazina. Komabe anati vuto lomwe aliona ndi lokuti kupeza ndalama zogwirira ntchito mdziko muno kukhala kovuta, choncho kumanowu akambirananso njira zothanirana ndi vutoli. Mlembi mu ofesi ya President ndi unduna a Colin Zamba omwenso ndi wapampando wina wa mgwirizanowu ati ndondomekoyi ndiyothandiza kuti aliyense mdziko muno athe kutenga nawo mbali pokwanitsa masomphenya a chitukuko. Kamachita ma program awo apanga limodzi ndi boma mwachitsanzo akhala kuti iwowa akuthandizira kuti nkhani za madzi zilongosoke mdziko muno. Popanga nkhani za madzi zimene zija siwokha boma lilikso ndi mbali imene ikuchita kudzera mu unduna wa madzi, boma lili ndi mbali zimene ikuchita kudzera mu unduna wa maphunziro, boma lili ndi zinthu zimene ikuchita kudzera mu unduna wa health, ndiye iwo asangakhale kuti 100% zonse sijachitawo koma akubwerako kathambi kawo mophatikizana ndi boma. Mgwirizano wa ndondomeko yogwirira ntchito pakati pa boma ndi mabungwe a UN unayamba mchaka cha 2024 ndipo ukugwirizana ndi mfundo za chitukuko za maiko onse kuti zifike pokwanitsika pofika 2030. Austin Fukula, NBC, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tientonenso mitu yake. Mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera watsindika zakufunika kopeza njira zothandizira pa ntchito yolimbana ndi matenda achifuwa chachikulu cha TB. Boma latsimikizira mtundu wa Malawi kuti ndondomeko ya ulimi, zokopa alendo ndi migodi ATM strategy mchingerezi zimene President Chakwera anakhazikitsa zikuyenda bwino ndipo zayamba kubereka zipatso. Bungwe la United Nations lati mgwirizano wa mlozo wogwirira ntchito pakati pa nthambi zake ndi boma la Malawi ukulimbikitsa pa ntchito zachitukuko. Popitiyani nkhanizi, katswiri wa zakafukufuku komanso zachuma a Greenwell Machaya wati ndikofunika kuti dziko la Malawi lizika ndalama zochuluka ku ulimi wa mthirira kuti chuma chipite patsogolo. Katswiriyu wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pa zokambirana zimene cholinga chake chinali kupeza njira zolimbikitsira ndondomeko za ulimi. Austin Fukula walemba ripoti limene akuwerenga ndi Patrick Dambula. Amachaya ati dziko la Malawi lakhala kuchita bwino pokwaniritsa pangano la maiko a mu Africa kuti maiko adzipereka 10% ya ndalama za mdongosolo loyendetsera chuma cha dziko lino ku ntchito za ulimi. Iwo ati komabe ngakhale izi zili chomwechi zokolola zochoka ku ulimi zikukhala zochepa. Chofunika kupanga ndi chokuti aboma azitha kugwirizana ndi anthu azakafukufuku kuti aonetsane kuti kodi tikakhala ndalama tizipititse kuti. Maiko azathu amapanga zimenezo kuti okay tikakhala ndalama mwakuti mwina tese 100 billion Malawi kwacha ndeti ndalama zimenezi kuti zidzabweretse profit yambiri o zidzabweretse zokolola zambiri muzikeni ku mwina chimanga. Komanso chimangacho mwina muzikeso kuntedza mwina ku soya kapena kuchani. Koma ndezi zungotanthauza kuti zokuzana ndikafukufuku ndizothandiza kwambiri poti tithandiza kuona kuti kodi ndalama tizike kuti. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la National Planning Commission a Joseph Nagoli wayamikira mfundo zomwe amachaya ayankhula kuti ndizothandiza pa chuma cha dziko komanso chitukuko. Kamba nkhani ya chakudya tiyang'ane kuti pali anthu osiyanasiyana osakhala Minister of Agriculture yokha koma ngakhale ali kupatula alimi anthu ama business komanso ngakhale anthu anzathu ama transport komanso anzathu ama zamalonda onsewa ndi ofunika ndithu pa nkhani ya chakudya ndiye pofunika mponena kuti tikhale ndi mgwirizano wokwanira pa chinthu zamati coordination. A Steve Guliazi a bungwe la Oxfam Malawi ati ndondomeko zona za zakudya zikukumana ndi mavuto poti sizipereka chakudya chokwanira ku thanzi komanso sizipereka upangiri wokwanira wa mmene alimi angathanirane ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi. Njira zathu zopezera chakudya zikhale zakuti zatsopano zimene zingatha kukwanitsa kupereka chakudya pa mabanja osiyanasiyana chimene chili chopatsa thanzi komanso
njira zathu zopeza zakudya zikheza kuti ngakhale kutakhala kuti kwabwera mwina zovuta zosiyanasiyana kaya ndi chilala kapena kuchuluka kwa vula zikheza kuti zithabe kukhala ndi chakudya chokwanira. Zokambirana zokhudza mmene dziko lino lingapititsire ndondomeko zokhudza chakudya patsogolo zinayamba mchaka cha 2021. Ngakhale pali kusintha akuti pakufunika mgwirizano wa onse okhudzidwa kuti Malawi azichita bwino pa nkhani za zakudya ndi ndondomeko zake. Anthu amdera la Mfumu Garafa tsopano ali ndi chipatala chatsopano. Poyankhula potsegulira chipatalachi, nduna ya zaumoyo Mayi Khombezeka Ndodo Chiponda apempha anthu ozungulira chipatalachi kuti asamalire malowa kuti apindulirenso mibadwo ya mtsogolo. Mayi Chiponda ati kumangidwa kwa malowa kukuonetsa chidwi cha boma pofuna kukwanitsa masomphenya ake omanga zipatala 900 kuti anthu azipeza thandizo la chipatala pafupi mdziko muno. Chipatalachi chalandiranso thandizo la mankhwala ndi pampu ya madzi. Chipatala chimenechi ndi zimodzi mwa zipatala zimene ndithu project yake ndondomeko yake adakhazikitsa apresident athu apresident Chakwera poyang'ana pofunafuna onena kuti ntchito ya zaumoyo zifikire kwina kulikonse olokumudzi komanso makamaka madera amene kumakhala kovuta kufikirika mmene kulili kuno ndi kumwaza sento kwa fumu akulu ainkosi Kanduku ndi kunoko kwa Garafa muone kuti tidzafike kuno umoloka mitsinje 12 yambiriso ndiyoti mwina mabiriji palibe so ndiye kuti usonyeza kuti anthu akuno amavutika azimayombekezeka amavutika chifukwa tochoke kuno kafika kumwaza ngati ulembekezera ndi kutali ndiyoti matransportiso ndi ovuta kunoko so chifukwa chake kunoko lero tsiku la mtengo wapatali anthu osasangalala mafumu asangalala kutsegulidwa kwa chipatala chimenechi usonyeza kuti zambiri azizipezera pafupi zogundana ndi nkhani ya zaumoyo. Chipatalachi chizithandiza anthu osachepera 18,000 ochokera m'midzi yoposa isanu. Nyumba zokhala ogwira ntchito pa chipatalachi azimanganso pamalo pomwepa. Phungu wa dera lapakati m'bomali a Nicholas Dausi ati nkhani zaumoyo sizimayenda bwino mderali kamba kakuti anthu amayenda mtunda wautali ukapeza thandizo la chipatala kwa tulonkhondo komanso ku chipatala cha boma la Mwanza. Mwaiwe kodi nkuti bwanji kungano ndiye kuti ati chipatala kwa Garafa nkutalizedi kuli dzigolo bwizo nkoenda kuti munthu kadi mpaka nsana kuchoka nkuti oti anthu makolo athu anali kuno kuti angalote kuti kwa Garafa kungakhale chipatala choti antadzikutandira mankhwala komweko mmalodza tere tutokoza anthu na zaumwe kuti konga mwafikadi kuno ati nchani kwati kuti ziko ndiye chipatala chinocho chizithandiza anthu kwa Feremu kwa Garafa kwa Mulingalira kwa Tulonkhondo kwa Ngadziwe komanso kumkanda fere kumtunda kwa kuchokera pa bomba pamwazo zafika kuno timaoloka mitsinje 13 mtsewu wake ndi wopindika uchoka wazitunda dzikweza ndi dzigolo bwizo koma tikuti ziko nanena kuti anduna kwa kunene kuti ndi kwa Tulonkhondo tithandizeni mwake wodi yazibambo ndi azimayi chifukwa akazingwa akagwira njakata akasiya chochita manesi ndi madokotala chifukwa kuti wodi ndi imodzi ndiye kuti azibambo mbali naye azimayi mbali naye. Anthu amene akulandira ndalama za mthumba la mtukula pa khomo m'boma la Chitipa ayamba kulandira ndalama zawo kudzera palamya zimene akuti zathandiza kuchepetsa mavuto osiyanasiyana amene amakumana nawo akapita kukatenga ndalamazi kudzera ku njira yakale. Anthuwa kale amene akusonkhana ndi anzawo komanso alangizi ndi ena okhudzidwa pamalo amene awakonzera kuti akakhale pansere nkumadikirira kuyitanidwa mmodzimmodzi. George Nkandawire ali ndi ripoti. Poyikirapo ndemanga pa ndondomeko yatsopano yolandilira ndalama za mtukula pa khomo yomwe ndi kudzera palamya, anthu ambiri m'boma la Chitipa ati njira yakale imawachotsera chisisi chawo komanso imawayika pa chiopsezo choberedwa pomwe ena amachita kudziwa kuti iwo kapena agogo awo andina ndalama za mtukula pa khomo. Polankhula ndi MBC Asalome Nambeye omwe ndi azaka 47 ndipo ali ndi ulumali wa miyendo analongosola kuti tsopano ndi omasuka ndi dongosolo latsopanoli poyerekeza ndi lakale. Zili bwino kwambiri kuposa ndi pamene linali kuti apeze galimoto afunefune galimoto kuti ndinyemule ndipite paja panzere napo kukala pamavuta upeza wakala paja kuti akunyemula
mpaka ufike male kuja zimakhala zovuta. nawo a Webster Songa azaka 52 amudzi mwa Mpeta mbomali omwe akhala kulandira mtukula pa khomo kuchokera mchaka cha 2018 ati ndiwokondwa kuti tsopano ndalamayi ikubwera pa lamya yawo zomwe zawathandiza kuchepetsa mtunda omwe amayenda pokalandira ndalamazi. a Braxton Simfukwe amudzi mwa Chiroloka atinso moyo wawo tsopano ndosinthika kuyerekeza ndi kale asanayambe kulandira mtukula pa khomo ndi kuti tsopano akukhala nyumba ya malata kukwanitsa kugula feteleza komanso zina ndi zina. nagula malata ndinana about 5 yene agogo wanga akudya bwino chifukwa cha mtukula pa khomo nimaona mtukula pa khomo ali bwinoto kutandiziseyo. ndipo DC wa mbomali a Macmillan Magomero ayamikira dongosolo latsopanoli ndipo ati kusinthaku kutukula ntchito za mtukula pa khomo ati chifukwa kuli ndi ubwino wambiri monga kusatumiza ogwira ntchito kukapereka ndalama pamanja kwa opindula. timachita kulengeza kuti amfumu tiuzizeni anthu abwere pamwezi matu kubwera zapase ndalama zimene zimapeza chiopsezo kwa anthu ena chifukwa panalibe kubisa, there was no confidentiality. Nde kuti vina kuba enaso amatengapo mwayi kuti I think leo tikabera kumeneko komezi pakali panopo munthu amangoenda mazaka ali chete wina sakuziwaso yayi. So timiza pereka so mwayi komaso danga kwa anthu amene alabesherezi kupasudwa ulemu ngati wotero makamakaso anthu aulimali. Mboma la Chitipa muli anthu oposa 5,000 omwe akupindula ndi mtukula pa khomo. George Nkandawire, MBC Chitipa. Konsolo ya boma la Balaka ikuyembekezeka kubyala mitengo yopitirira 1.5 miliyoni mu nyengo ya chaka chino yobyala mitengo. Bwanamkubwa wa bomali Atamanya Harawa anena izi pamwambo okhazikitsa nyengo yobyala mitengo mbomali umene unachitikira pa bwalo la sukulu la primary ya Liwonde. Iwo ati kuti mitengo ikule bwino ndi udindo wa aliyense poyang'anira komanso kuyisamalira. Dave Ma ali ndi nkhani yonse. Boma la Balaka ndi limodzi mwa maboma mdziko muno omwe amakhuzika kwambiri ndi ngozi zakusefukira kwa madzi. Malingana ndi bwanamkubwa wa bomali Atamanya Harawa, izi ndi chifukwa chakudula mitengo mosasamala zomwe zimapangitsa kuti madzi azisefukira m'madera omwe mumakhala anthu. Poyankhula pamwambo okhazikitsa nyengo yobyala mitengo ya chaka cha 2025 mbomali, iwo ati khonsolo ya boma la Balaka mothandizana ndi abwenzi osiyanasiyana asonkhanitsa mbande za mitengo zokwana 1.5 miliyoni zomwe zibyalidwe m'madera osiyanasiyana ndi cholinga chobwezeretsa nthaka. Mvula yakhala ikutivuta, so kusintha kwa nyengo kumene kwabwera muna kusowa kwa mvula kubwera mochedwa kubwera yochepa ndi nkhani yotaononga chilengedwe. Ndi kulimbikitsa anthu kuti chilimike nkhani yodzala mitengo ndikuti imene ithandizanso kuti chilengedwe chikabweramo ndiye kuti tikhala ndi mvula yabwino. Tikakhala ndi mvula yabwino tili chikhulupiriro kuti ndiye kuti zomera zathu mbewu zathu zakumunda zilandira mvula yabwino tikolola zochuluka. Tikakolola zochuluka mbewuzo ndi kuti khalanso ndi dziko lopanda njala. Abwenzi ochokera ku mabungwe omwe si aboma komanso nthambi za boma monga za nkhalango komanso za ulimi ndi omwe anathandiza kuti mwambo utheke. Anyuma Mowo omwe anayimira ntchito zobwezeretsa nthaka za Transforming Landscapes and Livelihoods Project TLLP anati anthu ambomali akugwira molimbika ntchito zobwezeretsa chonde mu nthaka komanso kubyala mitengo. Timalimbikitsa anthu kuti anthu azizala mtengo msanga ngati nthawi ino mvula isanathe, kuti mvula ikamatha ikhale kuti mizu itagwira pansi, komanso timathandizana nawo kuti azipalira komanso kuteteza kuziweto. Pamwambowu anthu onse omwe anafika abyala mitengo yokwana 800 yomwe mwayina ndi yazipatso. Dave Uma, MBC Balaka. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera watsindika zakufunika kopeza njira zothandizira pa ntchito yolimbana ndi matenda achifuwa chachikulu cha TB. Boma latsimikizira mtundu wa Malawi kuti ndondomeko ya ulimi, zokopa alendo ndi migodi ATM strategy mchingerezi zimene President Chakwera anakhazikitsa zikuyenda bwino ndipo zayamba kubereka zipatso. Bungwe la United Nations lati mgwirizano wa mlozo wogwirira ntchito pakati pa nthambi zake ndi boma la Malawi ukulimbikitsa pa ntchito zachitukuko.
pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Mawa abwino.